Azul fell-awen, udem ad awen-d-wwiɣ ass-agi d win ad ken-yessferḥen, tikkelt-a ad nruḥ ɣer yiwet akken i d taselmadt n tmaziɣt yettidiren di taddart Xlil, taɣiwant Iberbacen, maca d tin i ilulen di Ɛennaba, deg waɣir n Ɛennaba, neɣ le département n Ɛennaba, 25 iseggasen ɣer deffir, anda ara tedder dinna 6 iseggasen uqbel ad ruḥen imawlan-is ad zedɣen di taddart-is deg Iberbacen, daɣen ad tesɛedda iseggasen deg waɣir n Burǧ Buɛririǧ uqbel, dinna i d-tewwi dɣa lbak deg 2016, uma tɛiwed i wakken ad truḥ ad tɣer ayen imu neqqar deg uɣerbaz unnig n yiselmaden n Buzriɛa, anda akka teffeɣ-d akken imu neqqar major de promotion n tallit-nni, texdem tannant-is di Bab Lwad, i wakken ad tesɣer tura akka, ad tesɣaray tamaziɣt di Iberbacen, tagi d Linda Busellaḥan. Ad s-iniɣ i Linda, azul fell-am a Linda. Azul fell-ak, a Mass Racid, azul d aḥmayan i widak akk i ɣ-d-isellen, d widak i ɣ-d-yettwalin. Ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik ɣef tinnubga n wass-a, ɣef tisin i d-tusiḍ, neɣ i ɣ-d-tɛanaḍ nekni s Leqbayel, neɣ i ɣ-d-tferneḍ akken ad nili yid-k deg tedwilin yecban tagi, tidwilin i yettuḥsaben d tugnatin anda ara d-nemlil akk nekni s Yimaziɣen s umata. Tanemmirt-ik d tameqqrant akken i d-temmeslayeḍ yakan fell-i, d taselmadt n tmaziɣt. Akka? Akka, wala daɣen yesɛa 30 iseggasen n tirmit deg uselmed-agi n tmaziɣt, neɣ akka? Akka, 30 iseggasen ɛeddan, aql-i deg useggas wis rebɛa i ssexdameɣ aseggas-agi. Xedmeɣ yakan 3 iseggasen deg yiwet n temnaḍt ibeɛden fell-i aṭas, d tamnaḍt n Wat Ksila, neɣ tin umi qqaren Bni Ksila, di taddart n Ǧebla Taqdimt. Sseɣreɣ dinna 3 n yiseggasen, ɣef waya newwi-d ciṭ n tirmit. Akka, aql-aɣ deg useggas wis rebɛa, anda i d-nuɣal ɣer tɣiwant-agi n Yiberbacen, taddart n Xlil, akken i k-d-nniɣ yakan. Ma rniɣ-d, ahat, ma meslayeɣ-d ɣef Linda Buslaḥen, anta-tt Linda Buslaḥen, akken i tt-tenniḍ, d tilemẓit 25 n yiseggasen i d-yekkren deg waɣir n Ɛennaba, din i luleɣ yakan. Acu kan, taqbaylit, akken i neqqar, taqbaylit deg wul, fell-as ay neggul. Ɣas akken luleɣ di tmurt taɛerbawalt, anda i llan d iɛerbawalen, wwiɣ-d aẓar neɣ ḍefreɣ aẓar n yimawlan-iw, zrin yiseggasen, nusa-d ɣer tmurt-agi, neɣ tamurt-nneɣ, teldi-yaɣ-d tawwurt. Ɣriɣ dagi akk d yimdukal d temdukal, kkreɣ-d dagi di tmurt n Leqbayel, anda i d-ufiɣ amgired d ameqqran gar amek lliɣ d wamek uɣaleɣ. Iɛǧeb-iyi waṭas, ahat, wamek, amek tebna, neɣ amek i yella, amek i tella tudert deg tmurt n Leqbayel. Aya mačči d ayen ara d-iniɣ nekki kan, d ayen akk ɣef wacu i msefhamen aṭas n yimdanen, imi tamurt n Leqbayel teldi-d tiwwura-ines n ccraḥa i kra win d-yusan ɣer ɣur-s. Kemmleɣ almad-iw dagi di tmurt n Leqbayel. Ɛeddaɣ ɣer tmurt n Burǧ Buɛririǧ, anda i ɣriɣ dinna, ɣriɣ kra n yiseggasen. Terna teldi-yi-d tikkelt tis snat tawwurt-is taddart-iw, taddart n Xlil, i d-yezgan deg tɣiwant n Yiberbacen. Uɣaleɣ-d ɣer ɣur-s, lemdeɣ dagini kra, zemreɣ ad d-iniɣ d tallit d tamecṭuḥt akka, anda i d-wwiɣ akayad n lbak. Sina ɛeddaɣ, ffɣeɣ daɣen ɣer tmanaɣt, ɣer Lezzayer tamanaɣt, anda i ɣriɣ deg uɣerbaz unnig n yiselmaden tutlayt tamaziɣt. D tinna i yi-ǧǧan ad ḥemmleɣ akk ayen ɣef wacu i nettmeslay akka tura. Ah, d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ, gar tamawt-nni a Linda, uqbel ad nruḥ s isteqsiyen icudden akk isental i ad nemmeslay akka tura, u gar tamawt, tewwiḍ-d tikkelt tis snat n lbak, i wacu tesɛeddaḍ lbak snat n tikkal? D tidet, sɛiɣ sin, wwiɣ-d lbak snat n tikkal. Amezwaru yella-d aseggas n 2016, d amezwaru-inu, d lbak-iw amezwaru. Dinna i ɣriɣ tutlayt taglizit. Yeqqim ahat deg wul-iw uɣerbaz unnig, axaṭer yella d asirem seg wasmi lliɣ d tameẓyant. Ɛawdeɣ lbak, wwiɣ snat n, akken i qqareɣ, wwiɣ snat n tɣawsiwin ɣef tikkelt, wwiɣ-d aɣerbaz unnig, rniɣ-d tamaziɣt. Akka. Ruḥeɣ ɣriɣ tamaziɣt dinna, anda i d-ufiɣ tiwwura n uɣerbaz unnig ldint, s lferḥ ameqqran i ɣ-d-mmugren akk yiselmaden-nneɣ, d ayen i d-ngemmer-d aṭas syin-a, tidet kan. Donc, kemmini, asirem-im si tazwara bac ad teffɣeḍ d taselmadt n tmaziɣt, mačči d ayen iḍen, akka? Akka, tazwara lliɣ bɣiɣ tamaziɣt, rniɣ aɣerbaz unnig, nniɣ-ak wwiɣ-tent-id i snat n tɣawsiwin ɣef tikkelt, d ayen i yi-yessefṛḥen, yessefṛeḥ imawlan-iw daɣen. Wi tid i d-yettwalin TQ5, twalam amek akka tasut-agi tamaynut n teqbayliyin, iqbayliyen itabaɛen abrid-agi n uẓar, n tmagit, aselmed n tmaziɣt, d ayen yessefraḥen, ttenkaren akkaki yiwen seffir wayeḍ, nekni sya ɣer zdat ad t-id-nettawi yiwen yiwen, neɣ yiwet yiwet akken ma llan. Tikkelt-a akked Linda, ad nesmekti kan d akken Linda daɣen d yiwet, tesɛa ameddakel, tḥemmel tasekla, ameddakel-is ameqqran d imru, d astilu. Akka. Acku tessufeɣ-d akkaki yiwen n wammud n yisefra, u mazal ɣer tiẓeḍ tesɛa isenfaren ad tessufeɣ idlisen, ladɣa ungalen i yeṭṭuqten taggara-agi di tsekla taqbaylit. Neɣ akka ma fehmeɣ, a Linda? Akka, akken i d-tenniḍ yakan, ad kemmleɣ deg wawal-ik. Nekki, ma yella sɛiɣ kra n umeddakel, ameddakel-iw d imru, d win i ḥemmleɣ dima, ma yella qqimeɣ d tawḥidt, d winna i yi-yettwanasen, d win i d lwens-iw. Ɣef waya, ḥemmleɣ, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ḥemmleɣ tasekla, ḥemmleɣ akk ayen icudden ɣer ɣur-s. Bdiɣ tikkelt tamezwarut deg usefru, isekkilen-iw imezwura serseɣ-ten di lqaleb n usefru. Llan-d kra n yisefra i uriɣ seg wasmi lliɣ di tsennawit. Bdiɣ tira-inu, ur ẓriɣ ara d asefru, ahat mi d-uriɣ tikkelt tamezwarut akken i qqareɣ, almi i d-ɣriɣ i yemma, twala-t, tenna-k wagi d asefru a yelli. Sin akkin kemmleɣ, ur ḥbiseɣ ara, ufiɣ-d iman-iw asefru yettawi-d wayeḍ, axaṭer kecmeɣ dayen. Kecmeɣ akken ur ẓriɣ, akken i qqaren asefru d netta i ifernen bab-is, mačči d bab-is ad t-ifernen. Akka, uriɣ-d aṭas n yisefra mi lliɣ deg tsennawit, kemmleɣ akkenni mi uliɣ, axaṭer lliɣ di taɣult n tmaziɣt yakan, annect-agi yefka-yi-d afud d ameqqran, iɛawen-iyi akken ad aruɣ, ad kemmleɣ tira-nni. Seg usefru uriɣ-d timucuha, urɛad i d-ffiɣent, ssarameɣ ncallah ad d-ffɣent di liqrib ma yebɣa Rebbi. Aql-aɣ deg isenfaren akken i d-tenniḍ i nettheggi, d asenfar, ma yebɣa Rebbi, d ungal, akka. D winna i ssarameɣ ad yili di lebɣi n widen ara t-yeɣren. Ncallah. Daɣen a Linda, bac kan ad nekfu kan akka amecwar-im, tessufɣeḍ-d akka yiwen n wammud isefra umi tsemmaḍ Tiram. Tiram yekka-d seg wawal asirem, neɣ akka? Akka. Anɛam, ih. D ayen i turiḍ d isefra seg wasmi telliḍ di tsennawit, ma fehmeɣ. Akka. D isefra i uriɣ, akken i d-nniɣ, d isekkilen imezwura i serseɣ deg isefra, d widak i d-jemɛeɣ, skefleɣ-ten-d, nejmaɛ-d akk yiwen n wammud n yisefra, d win i d-yeffɣen aseggas 2020. Deg ussan ineggura mi d-ffɣeɣ seg uɣerbaz unnig i yiselmaden, lliɣ mazal-iyi d tanelmadt. Ssufɣeɣ-t-id s lebɣi-nni ad ẓreɣ iman-iw sɛiɣ ammud n yisefra, rniɣ daɣen d tanelmadt deg uɣerbaz unnig, mazal-iyi d tanelmadt, uqbel ad ddmeɣ isem-nni n tselmadt, ad sɛuɣ ammud. Ddmeɣ-d akk isefra i sɛiɣ, walaɣ kra n yiselmaden am uselmad-iw i yi-yesɣaren yakan deg uɣerbaz unnig, Mass Iften Ṭariq, yenna-k yettwi-d, neɣ ahat yessefk ad tjemɛeḍ akk isefra-agi deg yiwen n wammud, akken ahat d wigi s wacu ara tebduḍ amecwar-im n tira. Linda, uqbel ad nruḥ s iseqsiyen icudden akk ɣef tarrayin n uselmed i tessexdameḍ deg uselmed-inem d wayen n tenqiḍin nniḍen, nruḥ ad nwali abruy-agi, yiwen n reportage i d-nhegga nekni s TQ5, s tvidyut-nni i ɣ-tceggeɛ Linda, ɣef amek i tesɣaray Linda, walit-tt-id ad nuɣal ɣur-wen. Tanemmirt-ik. Ara ad yali wass akken ad kkreɣ ad ruḥeɣ ɣer uɣerbaz ziw. Aha, ɣer-aɣ tadyant n tanilawt. Acu tfares s tira-inem, ɣef teḥrict? Aha. Ass amezwaru deg uɣerbaz. Asmi semdeɣ 5 n yiseggasen deg leɛmer-iw, kecmeɣ ɣer uɣerbaz i wakken ad ɣreɣ. Tanemmirt. Tanezzayt yewwi-yi baba, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Tanemmirt. Imi Tamezwarut a mmi, ad nexdem isufar. Akka, d acu-ten akk yisufar-nni izemren ad d-iɛawden? Awren. Massa. N teḥrict. Awren d lfarina. Tanemmirt. Waḥid, tisent, neɣ neqqar-as lmelḥ. Tisent, waḥid lmelḥ, waḥid d rebɛa n tɣenǧayin n sskeṛ, mbeɛd tamtunt. Tamtunt, tanemmirt. Bɣiɣ ara. Mbeɛd aman, mbeɛd aman, mbeɛd nexleḍ. Tanemmirt ay uḥricen. Annect-agi? Sskeṛ. Annect-agi? D acu i nexdem? Akken ad nexdem, acu tesfart? Tasfart n teɣrit? Teɣrit. Tanemmirt. Neqqar-as deg tama-nneɣ tibuɛjajin. Akka? Tanemmirt. Tura, ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ s ufus-iw, xaṭer yerra lḥal, akken ad ffɣent. Akka, ad rnuɣ ciṭuḥ n waman, axaṭer twalaḍ a Iman? Twalaḍ a Iman? Ruḥ smir-aɣ-d, Adem, smir-aɣ-d. Tanemmirt-ik a mmi. Rnu-d a mmi, Islam, rnu-d. Xaṭi, rnu-d lkis. Tilaq ad ḥlulint mliḥ. Tilaq ad ḥlulint mliḥ. Kecmeɣ ṭam iseggasen. Ɛelleɣ amulli-inu, tameɣra tnechet deg taṣebḥit, ruḥeɣ ɛerḍeɣ imdukal-iw. Tamert-is, tamert, umbeɛd kan tella tiṭatin-is, tamert-is. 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 Ɣer zik tella. D acu semmi? Mraw. Acḥal? Sḍis. Sḍis. Tanemmirt. 16. Tanemmirt. 4 n tmeddit. Aha. Ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ad lemdeɣ deg tesmilt. Teqqar-iyi ur hedder ara s teqbaylit. Maca mi d-ffɣeɣ ɣer uɣerbaz, nhedder. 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 Dha. Ur yesɛi ara deg-s swadda. Dha, mačči d ḥa. Tnelmadin nniḍen n teqbaylit, mi wwḍeɣ s uxxam ad sleɣ, ad d-lseɣ i yemma amek i sɛeddaɣ ass-iw, ad xedmeɣ iluɣma-inu, ččeɣ imensi, ad ssirdeɣ tuɣmas-iw, ad Slemd mliḥ acu teqqar dagi, ah? Ad ččeɣ, ad ssirdeɣ. Atan nuɣal-d, Linda. Tura ad nruḥ s iseqsiyen icudden kiki yakk ayen i mu neqqar tarrayin n uselmed, les approches i tessexdameḍ, ladɣa l'approche par compétence, d acu d tamuɣli fell-as, ad nawi kra i yellan d abeddel gar aselmed n zik d wayen n tura, ladɣa wayen yelhan d wayen diri, ama n uselmed n zik d win n tura, nawi daɣen ameslay ɣef yirmad, neɣ les activités tesɛam di tneɣrit, ladɣa aswir amenzu, niveau primaire. Daɣen ad tt-nekfu, ahat ad nemmeslay ɣef tarrayt n yal armud s ttfaṣil i tessexdameḍ, bla qbel ad tt-nekfu s isenfaren i tesɛiḍ ar zdat. Neɣ akka, a Linda? Akka ma yebɣa Rebbi. Tedduḍ kan s useqsi amezwaru, yufa-n ad d-tefkeḍ taḥawact kiki ɣef tarrayin n uselmed i yellan akka, mačči kan di tmurt, maca deg umaḍal s umata, si zik ar tura, d acu-tent? Nekk ma yella wayen i d-nniɣ ass-agi, ad t-id-iniɣ seg wayen i d-gemreɣ seg uɣerbaz unnig n yiselmaden, akken i k-d-nniɣ yakan, mi kecmeɣ ufiɣ-d tiwwura ldint, ufiɣ-d iselmaden d tidet i ɣ-d-yefkan ayen sɛan mebla cceḥḥa. Akka seg yiselmaden-agi ad snemmreɣ s waṭas taselmadt umi qqaren Ḥalit Nabila, ahat aṭas i tt-yessnen, axaṭer tella seg widen i yesbedden ahil aɣurbiz, win i yellan deg uswir amezwaru, deg uɣerbaz amezwaru. Ḥalit Nabila d tin i ɣ-yesseɣren aṭas, zemreɣ ad iniɣ les modules, acu kan, yella wayen, kra, zemreɣ ad iniɣ kra n yilmuden neɣ kra n les modules i d-nufa deg unnar mi d-nekcem ad nesselmed. Akka, ma bdiɣ-d seg, neɣ ma mmeslayeɣ-d ɣef yinekmaren n ulmad s umata, ad mmeslayeɣ s umata, neẓra akk belli llan kraḍ n yinekmaren d igejdanen. Anekmar amezwaru d anekmar s yiqburen, c'est l'approche par contenu. Akka? Donc, ilaq ad fehmeɣ qbel d acu-t unekmar-agi. Anekmar-agi d win i d-yusan, neẓra akk yusa-d si tmurt n Marikan, akka, d tarrayt smersen-tt di tmurt n Marikan. Acu kan nekni, ad nemmeslay ladɣa amek i tettwasemres di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer. Tarrayt-agi d tinna i d-ilḥeqen ɣer tmurt n Lezzayer deg ussan n timunent, neɣ deg useggas n timunent, seg 1962, teqqim armi d useggas 1996. Akka, tinna i d-yellan, ma zemreɣ ad d-iniɣ, texdem aselmad, terra-t d amazan, d amazan, ad iceggeɛ, d imceggeɛ. Yesɛa d acu ad iceggeɛ, ilaq ad t-iceggeɛ uselmad-nni. Akka, akken ad nemsefham, ma d anelmad, yella d anermas. Akka, c'est un récepteur. Yesɛa d acu ara yeddem, yesɛa d acu ara d-yeṭṭef, ad t-yeṭṭef. Akka, sɣur uselmad-nni, timusniwin-nni i yellan gar-asen. Akka, timusniwin yellan gar-asen, yefka-tent-id uselmad, netta akken i d-nniɣ d amazan, anelmad-nni yella d anermas, donc c'est un récepteur, yeṭṭef timusniwin i s-d-yefka uselmad. Akken nettwali dagi, Aselmed, ma zemreɣ ad d-iniɣ, yebna ɣef kraḍ n tɣawsiwin-agi, ma zemreɣ ad d-iniɣ s tesmeḍ. Acuɣer? Axaṭer anelmad ulac aḥerrek, ulac acu ad yexdem, ulac dagi afus n unelmad, ulac attekki n unelmad. Akka, ad waliɣ kan aselmad yefka-d, anelmad yeṭṭef, asmi ad d-yiweḍ uktazal neɣ ukayad, aktazal, l'évaluation en général, tezmer ad tili d akayad neɣ, ad afeɣ anelmad-nni yerra-d i uselmad ayen i s-d-yefka kan. Akka, akken ad d-mmeslayeɣ s tewzel kan, ur keččmeɣ ara s telqay ɣer unekmar-agi s yigburen, ad ɛeddiɣ ɣer unekmar wis sin, neɣ anekmar s yiswan, win yellan qqaren-as APO, d anekmar neɣ d l'approche par objectif. Akka, d winna i yesnernan, zemreɣ ad d-iniɣ d tarrayt i yesnernan tarrayt-nni taqdimt, neɣ anekmar-nni aqdim, tkemmel-as, tkemmel deg ubrid-is, acu kan, tewwi-d amaynut-agi. Mačči am tmezwarut, tewwi-d amaynut, teqqar-d, zemreɣ ad d-iniɣ tbedd ɣef yiwet n tikti, ilaq ad nesselmed seg wayen isehlen ɣer wayen iweɛren. Seg wayen isehlen ad nettali ɣer wayen iweɛren. Akka? Donc, le plus simple, difficile. Akka, ad nettali. Asmi ara nesselmed, d winna i yeǧǧan dima d-mmeslayeɣ ɣef uselmad, anelmad akked tmusni. Aselmad, d acu i s-texdem dagi? Terra-t, ma zemreɣ ad d-iniɣ, d asleɣmay. C'est un entraîneur, d asleɣmay. Dagi, ad waliɣ aselmad yettḥerrik, d asleɣmay. Akka, anelmad daɣen, ad yili, ma zemreɣ ad d-iniɣ d asedmar. C'est un réactionnaire, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Yerra-d, ur yeṭṭif ara kan, d tidet, yeṭṭef ayen i s-d-yefka akken uselmad, yerna yerra-d. Tella tririt-nni. Akka tella la réaction. D asedmar akken i neqqar s tmaziɣt. Dagini, d ayen i ɣ-yettawin neɣ d ayen i ɣ-yettcuddun ɣer la taxonomie de Bloom, ulac win ur tt-nessin ara. Tinna i yebnan ɣef sḍis, ma zemreɣ ad d-iniɣ tiseddarin, ijmeɛ-itent-id deg yiwet la pyramide n tzamugt, akken i d-neqqar s tmaziɣt. Akka, zemreɣ ad bduɣ si tmusni, tebna ɣef tmusni tzamugt-agi. Akka, la pyramide-agi, tella tmusni dagi, yerna-yas sufell-is tigzi, akken ad tefhem akka s tutlayt tafransist i wid ur nessin ara tamaziɣt, tamusni, c'est la connaissance, umbeɛd sin akin ad tas tigzi, akka la compréhension, ɣer ɣur-s, tin ɣer ɣur-s, ad d-yas usnas, l'application, akka l'application, sin akin ad tas tesleḍt, ayen umi neqqar l'analyse, ɣer taggara neɣ ɣer tqacuct n tzamugt-nni, neɣ la pyramide-nni, ad tili l'évaluation. Akka, ad ktazleɣ anelmad-nni. Akka ad tili l'évaluation, tagi d tin i d-yellan deg useggas n 1956, dagi ma mmeslayeɣ-d s umata, acu kan ma mmeslayeɣ-d ɣef tmurt n Lezzayer, d tin i d-yellan, zemreɣ ad d-iniɣ seg useggas n 1996 armi d 2003, akken, 2003. Akka, dagini, mmeslayeɣ-d ɣef uselmad akken i d-nniɣ, anelmad, timusniwin. Sya ad nɛeddi srid ɣer unekmar s wacu i nleḥḥu ass-a, anekmar s tzemmar, akka, d winna, Approche par compétence. Tanemmirt-ik a Mass, tanemmirt, approche par compétence. Dagini, d ayen i d-yeglan, ma zemreɣ ad d-iniɣ, s ubeddel d ameqqran. Akka, abeddel-agi yewwi-d aṭas, aṭas n umaynut, ladɣa ɣer uɣerbaz. Ma mmeslayeɣ-d ɣef tarrayin-agi, akken ma llant, inekmaren-agi akk ttwasemrsen deg taɣulin nniḍen. Amedya, l'approche par compétence, yella wanda i tettusemres, ladɣa deg tdawsa d wayen nniḍen. Akka, surfi, tadamsa. Akka, di l'économie, akkit. Tadawsa, c'est la santé, tadamsa, c'est l'économie. Ad neffeɣ tagnit, Linda, ad neffeɣ tagnit, ma akka, aql-aɣ d tama n tselmadt, ad nelmed yid-m imeslayen, d ayen igerrzen. Ula d kra ɣ-d-yettwalin ad lemden tamaziɣt, imeslayen-nneɣ, akka, ladɣa itiknikiyen, kemmel awal-im. Tadamsa, d l'économie, tadawsa, d la santé. Tanemmirt. Tadawsa, d la santé, neqqar tazmert, akka. Tura ad uɣaleɣ ɣer tdamsa, akken i d-nniɣ yakan, tettusemres unekmar-agi s tzemmar neɣ l'approche par compétence, deg taɣult n tdamsa, uqbel akk i ad yettusemres deg usatel aɣurbiz, le contexte scolaire. Acu kan, ad qqimeɣ kan deg uɣerbaz-nni. Akka, deg uɣerbaz amek i yettusemres, d acu-t? Amek i yella? Aṭas i ak-d-yinin d acu d tarrayt-agi. Tarrayt-agi d tarrayt tamaynut i d-yusan akken ad tefk tagnit i unelmad, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Acuɣer? Axaṭer teqqar-d i unelmad, ilaq ad tekkiḍ. Ilaq ad tiliḍ deg uɣerbaz, deg tneɣrit ladɣa. Ilaq ad tiliḍ d kečči, ma zemreɣ ad d-iniɣ, d ameggi. Ameggi, ayen umi neqqar, ma zemreɣ ad d-iniɣ, l'acteur. Akka, d kečč ara d-ixedmen, d kečč ara d-yefken. Aselmad-nni dagi ad yuɣal d amnir kan. D amnir kan, c'est un guide. Neɣ nezmer ad nini s tmaziɣt d imwelleh. Akka, ad iwelleh kan anelmad-nni, anelmad-nni ad yeddu, ad yexdem, winna ad s-d-yeqqim, amek i d-neqqar nekkni, i lmendad. Akka? Ma d timusniwin ad yilin gar-as, d timusniwin ad yebnun s wudem uɣrid. Ad ilin sɛan isuɣad swayes ara xedmen, iban wayen ara xedmen akken. Iban ayen ɣer wacu bɣan ad iwḍen, iban. Acu kan, ad yeǧǧ anelmad, ad s-yefk tilelli, aselmad ad s-yefk tilelli i unelmad-nni, ad s-d-yeqqim d imwelleh, anelmad-nni ad yessemres akk ayen yesɛa. Ama d tamusni, teqqen-it ɣer tmetti, ilmed-itt-id yakan. Ama d tamusni, yesɛa-tt netta yakan, yessen-itt. Ama d tamusni, yesla-yas. Anelmad dagi, ma zemreɣ ad d-iniɣ akken i d-qqareɣ nekk i yinelmaden-iw, ilaq ad tesxedmeḍ tayti-inek, l'intelligence. Ur tettuɣaleḍ ara kan, efk-iyi-d azmam ad uɣaleɣ ɣur-s a massa. Ala, dagi, tarrayt-agi neɣ anekmar-agi idemmer aṭas ad beɛden ɣef tuqqna-nni i tteqqnen akken, ɣer acuddu-nni i ttcuddun iman-nsen ɣer tmusniwin i lemden yakan. Ad ilmed kan yakan deg tneɣrit, awi-d, efk-iyi-d a massa, ad k-d-rreɣ aglam, tefra. Akka, dagi, nbeɛɛed aṭas ɣef wayen, ɣef tarrayin-nni timensayin, tarrayin-nni tiqdimin. Akka, tura, ma mmeslayeɣ-d, ahat ma nniɣ-d d acu d abaɣur neɣ d acu d lfayda, c'est quoi l'avantage i d-yewwi neɣ i d-tewwi tarrayt-agi, i d-yewwi unekmar-agi neɣ tarrayt-agi ɣer unnar. Akka, tagi d tarrayt i d-yeglan s waṭas, s waṭas, ma nniɣ-d aṭas, d ayen i ttwaliɣ deg unnar, imi aql-in d taxeddamt yakan, anelmad dagi ad yuɣal d amasay, yettuɣal responsable. Amasay ad yuɣal responsable. Ad xedmeɣ, ma zemreɣ ad d-iniɣ, aɣerman, un citoyen izemren i yiman-is. Acuɣer? Ass azekka, lukan ad s-d-ɣli wayen i d-yellan akkenni, lukan ad s-d-yeɣli wayen i, ahat, wayen zemreɣ ad d-iniɣ d ugur neɣ di tmetti, izmer ad yessexdem tayti-ines. Ur yettcudd ara akk iman-is ɣer ulmad neɣ ɣer wayen i s-d-yefka uselmad-is d timusniwin, neɣ akka. Akka, aṭas n txutar neɣ aṭas ubaɣur i d-yegra, i d-yewwi ahat, neɣ i d-tewwi tarrayt-agi tamaynut, suref-iyi. Acu kan, nekki bɣiɣ ad mmeslayeɣ neɣ ad d-fkeɣ awal tazmert, ad d-uɣaleɣ ɣer wawal tazmert. Ma d-iniɣ tazmert, d acu lmeɛna-is awal tazmert? Acuɣer i s-neqqar anekmar s tzemmar? Awal tazmert, ma zemreɣ ad d-iniɣ, d tagruma n tiɣbula, les ressources, ara yesseɣṣer unelmad deg yiman-is, ad i-installer unelmad deg yiman-is akken ad tent-yaf ass azekka. Akka, d les ressources ara yesseɣṣer, ad i-installer unelmad deg yiman-is akken ass azekka ad tent-yaf. Akka, tura ma tent-id, d acu d tiɣbula? Acu-tent tiɣbula-agi? Tiɣbula qqnent ɣer tmusniwin. Ad d-iniɣ tiɣbula d timusniwin i d-yegmer unelmad seg yal armud ixdem-it, seg wayen akk i d-yemmuger. Akka? Sin akkinna, d acu i d tamusni? Tamusni tebḍa ɣef kraḍ, neẓra akkit, ma d timusniwin, neɣ zemreɣ ad d-iniɣ le savoir-être akked le savoir-faire. Akka? Ɣef waya, zemreɣ ad d-iniɣ awal-iw amatu i d-yellan ɣef yinekmaren-agi, d win ara kfuɣ kan s yiwen uwellih neɣ s yiwen n wawal, ɛelmeɣ belli ad t-ḥwaǧen yiselmaden. Walit-as ma nesɣer deg unekmar-agi, neɣ s unekmar-agi amaynut, tella-d yiwet lḥaǧa umi neqqar, neqqar-as tagnit n useɣred neɣ tagnit n wugur. Tinna s wacu ara xedmeɣ aktazal i unelmad-iw neɣ i wayen sɛiɣ gar ifassen-iw. Tagnit-agi n useɣred, tinna ilaq ad tebnu ɣef kraḍ, ma zemreɣ ad d-iniɣ, yeḥricen. Akka ad d-bedreɣ umbeɛd asmi ad d-mmeslayeɣ ɣef tarrayin yakan. Ɣef waya, ad tt-neǧǧ kan ɣer isteqsiyen ahat i d-iteddun axir. Tanemmirt-ik a Mass. Tanemmirt, tanemmirt a Linda. Atan tefkiḍ-aneɣ-d, terriḍ-d ɣef usteqsi-nneɣ ɣef usentel amezwaru i nebɣa ad nawi yid-m ɣef tarrayin n uselmed. Tekfiḍ s tarrayt-agi n tzemmar neɣ l'approche par compétence. Awi yufan tura ad d-tiniḍ a Linda, d acu, amek i tettwaliḍ, amek i d-yella ubeddel gar uselmed n zik d tura, ladɣa d acu i yellan yelhan di yal tallit d wayen n diri? Amek i tettwaliḍ timsalt kemmini? Zemreɣ ad k-d-iniɣ, ahat d ayen cukkeɣ d ṛṛay deg wacu ur nettemxalaf ara, axaṭer aselmed gar zik d tura ibeddel yerna mliḥ, tagi d tamezwarut. Tin ɣur-s, aselmed, ad ruḥeɣ srid seg unekmar, akka, anekmar s yigburen, par contenu, akken i d-nniɣ yakan, ad nruḥ srid ɣer unekmar-agi s tzemmar, aselmed s tzemmar, l'approche par compétence. Akken ttwaliɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ yiwen userwes d amecṭuḥ akka, une comparaison tamecṭuḥt kan gar wayen yellan yakan deg, ma zemreɣ ad d-iniɣ, gar uselmad, anelmad akked tmusniwin. Akka, ur xeddmeɣ ara, ur ttruḥuɣ ara akk ɣer wayen nniḍen. Aserwes-agi, ad d-bduɣ seg uselmad. Aselmad amek yella? Yella deg tazwara, ittceggiɛ, daya. Akka, d amazan, yesɛa aceggeɛ-nni kan. Amek yuɣal? Yuɣal c'est un guide, d amnir kan neɣ d imwelleh, daya. Anelmad, amek daɣen yella? Yella c'est un récepteur, d anermas, yetteṭṭef kan ayen i s-d-yefka akken uselmad-nni d timusniwin, tefra. Akka, amek yuɣal? Yuɣal d netta ara d-ixedmen, d ameggi. Akka, ixeddem, c'est un acteur, ixeddem. Ma yella kra, ilaq ad iger afus-is dinna unelmad. Ma tella kra n la responsabilité, ilaq ad yili unelmad dinna, ad yexdem, ad yefk. Akka ur tettali ara temsirt mebla yes. Timusniwin d tidak i yellan zik, kra kan yegburen, neɣ zemreɣ ad iniɣ kra kan yegburen, ma zemreɣ ad iniɣ, deg wacu yellan s tmusniwin, tura xaṭi. Tura tbeddel, mačči am zik-nni yakan. Ma zemreɣ ad d-rnuɣ. Amek i tettwaliḍ kemmini timsal? Axir tura neɣ axir zik, neɣ yella wayen yellan? Ttwaliɣ ass-agi axir, mačči imi sselmadeɣ ass-a. Acu kan, d ayen ibanen, anelmad ad yettekki, ad yexdem, ad s-fkeɣ tagnit, ad yili actif. Akka, la personne-nni ad tili active ɣer daxel n la classe. L'élève-nni ad yili actif, donc ad iḥerrek, ad yefk, u ad ifares, ur yettili ara kan c'est un récepteur, ad yeṭṭef, u ad yeffeɣ, u ad yerr ayen i s-d-fkiɣ. Bɣiɣ ad ẓreɣ la touche n l'élève ɣer daxel la classe. Bɣiɣ ad yelmed, u ad yili à l'aise. Akka, ad yelmed. Yerna a Linda, di yal tanga, dans chaque matière, ama tangiwin icudden ar tussna yecban tusnakt, tafizikt, tacimit, ar taggara, neɣ tugniwin icudden ar tussna n talsa, n sciences humaines, tasekla, ar taggara. Di yal tanga, annect-agi yezmer ad yettwasemres, neɣ akka? Akka, annect-agi yezmer ad yettwasemres s umata. Akka, d tarrayin i k-d-nniɣ, zemreɣ, yakan amedya i k-d-fkiɣ, nniɣ-ak llant uqbel wannect-a deg tdamsa. Akka, uqbel ad ttusemresent deg uselmed. Akka, donc, d ayen yellan, yezmer ad ttusemres ama deg tangiwin, neɣ les matières scientifiques, neɣ tangiwin, tutlayin. Tutlayin s umata. Am nekkni aql-aɣ nesselmad tamaziɣt, d tarrayin-agi s wacu i nleḥḥu. Akka. Tanemmirt a Linda, atan nekfa-d asentel wis sin, tura nekcem kan deg usentel wis kraḍ, anda nebɣa ad nmeslay ɣef yirmad i tesɛam di tneɣrit, ladɣa aswir n uɣerbaz amenzu. Tura nekki, akken teẓriḍ, tamaziɣt tella deg sin yiswiren. Tella deg uswir amenzu, tella deg snat, zemreɣ ad d-iniɣ deg uɣerbaz amenzu, suref-iyi, tella deg sin yiswiren. Aswir wis ukkuẓ akked uswir wis semmus. Akka, les quatrième année akked les cinquième année ɣɣaren-tt. Donc, pour les quatrième année, nesɛa tesɛa n yirmad. Ma d les cinquième année, nesɛa 11. Akka, 11. Ma mmeslayeɣ-d s umata, tura, akken twalaḍ, ma yella zemreɣ ad d-mmeslayeɣ s umata, ad d-awiɣ awal s umata, ma ulac, ad neɛna kan ayen yeɛnan irmad, ma zemreɣ ad d-iniɣ, n tutlayt, les activités langagières. Tura akken twalaḍ, ma tebɣiḍ ad d-bduɣ, akken ahat d tallelt i yiselmaden, aṭas n yiselmaden yellan d imaynuten, ladɣa akked l'intégration-agi i d-yellan i yiselmaden. D aselmad n tmaziɣt, xaṭi tafeḍ ad yettnadi tallelt, ur yettaf ara amek ad yexdem. Nekkni imi d-neɣra deg uɣerbaz unnig, donc ad tafeḍ ça va, yella wayen i d-newwi ssinna, ladɣa ayen yeɛnan tarrayin n uselmed. Akka? Ad nemmeslay ɣef annect-agi, ɣa. Ma yella mmeslayeɣ-d ɣef les activités-agi, ɣef yirmad-agi, akka, ad d-bduɣ seg urmud amezwaru, winna ad tafeḍ i tettun aṭas n yiselmaden, ur s-ttaken ara azal, netta d win swayes ara d-yelḥu akken ilaq usenfar-ik neɣ tagzemt-ik neɣ waya qqaren-as asebddi n usenfar. Aselmad ilaq ad yessebded asenfar-is, ad ixdem asebddi n usenfar. Ilaq asenfar-nni tamezwarut, ad s-yini i yinelmaden-is, suref-iyi, tesɛim, d acu tesɛim ass-agi? Nesɛa, atan ay inelmaden, kecmeɣ asenfar amaynut, ad ten-d-iheggi. Akka, ilaq ad teddmem tiferkit, ad tqeɛdem, neɣ ad s-tefsem akkagi, ad tarum asenfar amaynut. Ẓret belli asenfar-agi, ad d-fkeɣ amedya, wid i k-yesɣarayen ẓran, asenfar n quatrième année, ad nessker takalast n usmil. Ama ass-a d acu d takalast? Ad k-d-yini d acu d takalast? Ad iwali d acu i d takalast n usmil, akken i d-nniɣ yakan, c'est l'album de classe. Ama ass-a d acu d awal-agi takalast? Ad tfehmeḍ belli l'album de classe. Ilaq ad yexdem, ilaq ɣer taggara, am mi n usenfar-agi, ad nessiweḍ ɣer wacu? Ad nexdem un album de classe. D acu d l'album-agi, ama ass-a de classe? Ilaq ad nexdem akk, yal yiwen zeg-neɣ ad yesɛu takarḍa taɣurbizt. Akka, ad tili tkarḍa taɣurbizt, une carte, ma zemreɣ ad d-iniɣ scolaire. Akka, ad t-id-sfehmeɣ d acu i d asenfar-nni, ɣer wacu yettwi ad yaweḍ asmi ad yekfu usenfar-nni, anelmad ad iheggi iman-is, ad yefreḥ, ad as-iniɣ sɛiɣ d acu ara xedmeɣ. Akka, ad yefk akk ayen yesɛa akken ad nessiweḍ jmiɛ, nekk akked yinelmaden-nni, ad ssiwḍeɣ ɣer yiswi-nni n taggara neɣ ɣer usaɣed-nni n taggara. Akka, ad uɣaleɣ ɣer wis sin, neɣ ahat d tagi s wacu beddun akk i tuget n yiselmaden, ayen umi neqqar tagnit n tmenna. Dagi ad tesleḍ i wawal tamenna, c'est l'oral. Akka, dagi anelmad ad t-id-tafeḍ yeḥwaǧ ad isel, yeḥwaǧ ad yemmeslay. Ur yeḥwaǧ ara ad yaru dagi, ad isel, ad yemmeslay. Ma ad taseḍ ad twaliḍ d acu i d asaɣed neɣ acuɣer i nxeddem tamsirt-agi, taɣawsa tamezwarut, anelmad ad yekkes akukru, ad yettmeslay tamaziɣt-nni am nekk d kečč. Tagi d tamezwarut. Tin ɣur-s, aselmad, neɣ suref-iyi, anelmad, ad t-id-tafeḍ yessen amek ad yeddem awal deg ugraw, amek ad yemmeslay, amek ara d-yehder, amek ad iqader imdukal-is. Akka, tagi d tis snat. Tamsirt-agi d tinna i yettilin tbeṭṭu ɣef sin yeḥricen. Tettili deg tmesliwt, timesliwt ibeṭṭun ɣef sin, s timmad-is tbeṭṭu ɣef sin, timesliwt tamezwarut akked tis snat. Dagi tettbin tḥerci n uselmad. Yella uselmad ad yeddem adiwenni i d-fkan deg udlis, ad d-fken un dialogue deg udlis, ad t-id-yeddem, ad t-id-iɣer, inelmaden-nni ad ḍefren deffir-s, ad ten-yesteqsi, tekfa temsirt. Acu kan, yella uselmad nniḍen anda ara d-yawi asekles, un enregistrement, ad d-yawi tanezla, tavidyut, akken i neqqar, tavidyut, akka, yezmer ad d-yawi taceqquft umezgun, une pièce théâtrale, anda ara s-slen inelmaden, inelmaden-nni ad sen-yeɛǧeb, tamsirt ad sen-teɛǧeb, tagi d tamezwarut, ad ẓren amaynut, ad ttekkin akk temsirt. Akka, yerna yella win ad fken ilmend n wayen i d-slan d wayen walan. Akka, sin akkinna ad ɛeddiɣ ad s-fkeɣ tagnit i unelmad ad yili d ilelli. A wi yufan ad nexdem kan, ahat d awellih i kra n yiselmaden yesseḥfaḍen adiwenni-nni yellan deg udlis, kker-d a mmi ɣer-it-id. Ur d-qqareɣ ara nekki, ur lliɣ ara dagi akken ad xedmeɣ azɣan neɣ une critique, neɣ meɛna ad fkeɣ ṛṛay-iw nekki, neɣ ahat d lfayda ara d-yilin i kra n yiselmaden. Ad ǧǧeɣ anelmad, ad s-d-fkeɣ tugna, ad t-ǧǧeɣ, ad s-iniɣ a mmi wali, ssugen-d. Xdem, ad tesɛuḍ une imagination, akka, acu ttmeslayen sin warrac-agi? Aqcic-nni ad t-ǧǧeɣ d ilelli. Tagi d tamezwarut, fkiɣ-as tilelli n ufares, ad yemmeslay akken yebɣa. Akka, dima ad yeqqim di le cadre-nni, bien sûr, wayen i s-d-fkiɣ. Akka, n usentel. Tin ɣur-s, ad d-afeɣ ayen umi qqaren, yal wa d acu ara ɣ-d-yefk. Ad d-afeɣ amaynut. Yal anelmad f acu ad yemmeslay. Yal anelmad, c'est sûr, yal yiwen d acu yesɛa comme imagination uqerruy-is. Akka? Tagi d tagnit n tmenna, d l'oral. Seg l'oral ad nɛeddi ɣer tira. Ɣer tigzi n tira, ayen umi neqqar tigzi n tira. Tigzi n tira, c'est la compréhension écrite. Akka? D tin ixeddmen tuget n yiselmaden, ẓran belli yettili-d uḍris. Aḍris, isteqsiyen, anelmad ad d-yerr ɣef yisteqsiyen, ad d-ikkes isallen deg uḍris. Acu kan, tarrayt ahat tuget akk sɛan-tt, lqaleb-nni yesɛa-t akk. Acu kan, amek ara tt-nebdu? Ilaq ad nẓer asalel, toujours heddreɣ ɣef usalel. Asalel, c'est l'outil ara d-yessexdem, ayen ad iɛiwnen akkenni aselmad akken ad yexdem. Aḍris-nni ara d-yawi akken, a wi yufan ad yili yedda akked tzemmar n yinelmaden-is. Amedya, nekk sɣarayeɣ deg tmurt taɛerbawalt, akken i k-d-nniɣ yakan, xedmeɣ tannant, mi fukeɣ almad-iw di Lezzayer, xedmeɣ tannant din yakan di Bab Lwad. Akka? Donc, tesɣareḍ iɛerbawalen, inelmaden iɛerbawalen, les arabophones. Anɛam, akka, d annect-agi a Mass, slemdeɣ iɛerbawalen, ad t-id-tafeḍ ur tezmireḍ ara ad tesserseḍ aḍris-nni i d-yeddan deg wahil neɣ deg udlisfus, akka, dans le livre scolaire. D lmuḥal akk ad t-id-tesserseḍ, axaṭer d aɛerbawal, ad s-d-awiɣ adlis, suref-iyi, aḍris ara d-yeddun akked weswir-is netta, akked tzemmar-is netta. Akka, d annect-agi. D annect-agi, sin akkinna ad bduɣ, neẓra akk tarrayt amek tetteddu, ad xedmeɣ tizi n uḍris, neɣ ayen umi neqqar le paratexte, ad iwali unelmad tugna, ad d-yemmeslay ɣef uzwel, ad ǧǧeɣ anelmad-nni dima iɛelleq dagi. Yesɛu ccek akken ad inadi. Acuɣer? Ad s-iniɣ ay uḥric, efk-iyi-d f acu i d-yettmeslay uḍris. Ad yettwali, a massa, ahat yettmeslay-d ɣef waya, ahat yettmeslay-d, llant teswiɛin ad yettaru, ad aruɣ isem-is, ad s-iniɣ flan yenna-d akka, wayeḍ yenna-d akka. Ihi tura ad ken-fkeɣ kra wakud, xedmet taɣuri tasusamt, rret-iyi-d. Rret-iyi-d, akka, init-iyi-d ma yella d aya neɣ d aya, ayen qqar-as s tmaziɣt, ad gusseɣ turdiwin. Je vais, zeɛma, vérifier les hypothèses-nni i d-fkan yinelmaden. Ma ṣeḥḥant neɣ ur ṣeḥḥant ara. D anti iṣeḥḥan seg-sent, ad tt-id-nini. Akka? Sin akin ad nɛeddi ɣer isteqsiyen, ad nesqerdec akk ayen yellan ɣer daxel uḍris-nni akked yinelmaden. Ar taggara, ad nekfu s yiwen ugzul d amecṭuḥ. Agzul-agi a wi yufan, ad t-id-gemreɣ sɣur yinelmaden. Aqcic-agi ay d-yefk kra, wagi ay d-yefk kra, wayeḍ akka, awal s wawal ad xedmeɣ tikti tamatut, ma zemreɣ ad d-iniɣ, neɣ agzul n uḍris-agi. Akka? Akka, ihi, oui. Seg waya, a Mass, ad ɛeddiɣ, zemreɣ ad ɛeddiɣ, ad kemmleɣ irmad-iw dima. Armud yettilin sdeffir wagi, d ayen yeɛnan amawal. Ma zemreɣ ad d-iniɣ dagi ad kecmeɣ iferdisen n tutlayt. Le lexique, le lexique, le lexique. Le lexique, awa, amawal. Tanemmirt, lexique, akka, tanemmirt-ik a Mass. Donc, dagini, ma ad sleɣ amawal, yella-d awal, ad ruḥeɣ srid ɣer tutlayt. D acu ad yilin dagi? Dagi ad yili usebɣer n tutlayt. Ad yexdem anelmad, ad yesnerni ayen yessen akkenni d awalen, ad yernu ass-nni, akken i qqareɣ nekki, yal mi sseɣreɣ tamsirt-agi n umawal, qqareɣ-as ma ulac maḍi ad kfuɣ, ad afeɣ anelmad yelmed yiwen, sin wawalen, kraḍ wawalen, xersum ad ḥessuɣ belli yewwi kra wawalen ass-nni, yessekles kra wawalen, yella wayen ɣef wacu yecfa. Akka, akka i yelmed umdan tutlayt. Akka. Tura, ma yella ɛeddaɣ seg umawal, ad ɛeddiɣ srid ɣer tirawalt, dima ad qqimeɣ deg tira, atan d awal, amek i s-qqaren, d isem-is ay d-nneɛtis yakan, tirawalt. Tirawalt, tirawalt, c'est l'orthographe, i s-neqqar. Tanemmirt, tanemmirt. Donc, ad yelmed amek ara d-yaru isekkilen, amek ara d-yaru seg usekkil awal, seg wawal tafyirt, annect-agi, d ayen ɣef wacu i ttwid ad nerr lwelha-nneɣ aṭas, axaṭer anelmad akken ad yelmed tutlayt, akken i s-yenna Dda Lmulud yakan, win yebɣan ad yelmed tutlayt, win yebɣan ad yissin tamaziɣt, win yebɣan ad yelmed tamaziɣt, suref-iyi, ad yissin tira-s. Akka, tira swayes, d ta i d tawwurt, d ta i d tasarut s wacu ad ldiɣ tawwurt ɣer wacu ad kecmeɣ ɣer tutlayt. Akka, donc, anelmad-nni ad t-id-tafeḍ yessen agemmay, ad yessen asekkil ass-a, sin, kraḍ, ad yuɣal ad yessufeɣ awal, seg wawal ad yessufeɣ tafyirt, tafyirt-nni ad t-yeǧǧen ad yemmeslay tutlayt, ad yaru tutlayt war akukru. Tagi tettɛawan mliḥ deg ufares n tira, asmi ad d-niweḍ ɣer ufares n tira yakan ad d-nini annect-a. Donc, seg wayagi ad ɛeddiɣ mebla ad ɛḍileɣ ɣer tjerrumt. Tajerrumt d tinna i la grammaire akken i neqqar yakan, d tinna i yettilin meḥsub s yiwet n tarrayt, am tjerrumt, am tirawalt, am tseftit, seɛɛunt meḥsub yiwen n lqaleb n uselmed. Acu kan, yal yiwet d acu i tesselmad. Akka, tajerrumt tettak-aɣ-d, ad d-iniɣ amedya, tamsirt. Tamsirt n, suref-iyi, n yisem amaẓlay. Amedya, aqcic, le nom propre, ma zemreɣ ad d-iniɣ s tefransist. Anelmad, ad d-ssukkseɣ neɣ ad d-kkseɣ seg unelmad yakan tamsirt-nni. Amek i xeddmeɣ nekk amedya? Zemreɣ ad iliɣ di ass-a ẓriɣ tamsirt n tjerrumt, ad yekcem unelmad. Ad yekcem unelmad, ad s-iniɣ, anwa i d-ikecmen ay arrac? Ad yessiwel unelmad, ad d-yini, tekcem-d a massa Katia. Amedya, ikcem-d asalas, i d-ikecmen a massa, d asalas. D acu ara xedmeɣ? Ad aruɣ amedya-nni i d-yefka akken yakan. Ad t-aruɣ. Ad s-iniɣ, ḥeqqa, deg yimuras i iɛeddan, anda truḥem akkenni? Ad d-yini a massa, nruḥ ɣer tmurt, ɣer Tubiret, amedya, ɣer Jijel, amedya. Ad ddmeɣ ad aruɣ. Asmi ad kfuɣ tira, ad nɛeddi ɣer, nutni gzan dayen. La connaissance tella, tamusni tella, tigzi tella. Ad ɛeddiɣ ɣer tura, ɣer usnas, la pratique. Anda ad bduɣ, ay inelmaden, yyaw kan inim-iyi-d, mi d-ikcem lḥeqqa, mi d Katia, yak, awal-agi ad t-id-yekkes unelmad-nni yakan. Ad d-yekkes awal-nni Katia. Acu akka, d acu i d-yettbin Katia-agi gar wawalen-a yakk? A massa yettwaru s usekkil ameqqran, acuɣer? Dagi ad tebdu tleḥḥu temsirt. Ad tafeḍ anelmad ad yeddikubri s yiman-is yakan d acu bɣiɣ ad ssiwḍeɣ. Donc, ur s-ttakeɣ ara le message directement. Akka, ur s-ttakeɣ ara le message-nni direct i unelmad. Akka. Donc, syagi ad ɛeddiɣ ɣer tseftit. Dagi, anda ara d-sseftiɣ. La conjugaison, qqaren-d, nniɣ-am-d, akka, la conjugaison yakan. Akka, la conjugaison. Conjugaison tettak-d i unelmad ad yissin amek ad yessefti. S umata ttilint deg temsirin n imataren udmawanen, n umyag, le verbe, annect-agi yakk. Akka, tettili s yiwet n tarrayt meḥsub akked tjerrumt nekki. D yiwen lebni, neɣ d yiwen lqaleb deg wacu i tent-ggareɣ mi ara sselmadeɣ. Sin akkinna, ma zemreɣ ad d-iniɣ, pour les cinquième année sɛan un deuxième texte, d ay qqaren-as Amukni i tira, llan amek i s-yeqqaren taɣuri tasleɣmut neɣ taɣuri tis snat. Dagini, aselmad, d acu ad yexdem? Ad d-iheggi anelmad-is, qqaren-as yakan amuken i tira, la préparation pour l'écrit, akken ad yaru. Ad t-id-heggiɣ akken ad yaru. Acu ad yaru unelmad? D acu ad yaru? D afares n tira. Donc, amek ad t-id-heggiɣ? Ad t-id-heggiɣ s uḍris wis sin ara d-iɣer. Dagini, ad tili tegnit tameqqrant, meḥsub d yiwen akked tigzi n tira, anelmad ad iɣer aḍris, ad d-yerr, ad d-ikkes isallen. Acu kan dagi ad tili tegnit tameqqrant i unelmad, ad s-tettunefk tegnit anda ara d-iɣer, ad ixdem taɣuri. Akka, ad tili tɣuri tasluɣmut, ad ẓreɣ anelmad yufraren deg tɣuri, win ixuṣṣen, ad ẓreɣ d acu i sɛiɣ gar ifassen-iw. Akka, sin akin ad nɛeddi ɣer ufares s tira. Afares s tira d win yesɛan azal d ameqqran, axaṭer tira tettak-d tagnit i unelmad akken ad yissin tutlayt. Akka, ayen akk i d-xedmeɣ meḥsub i ufares s tira. Ayen akk i sseɣreɣ zgellin i wacu? Akken ad d-iwḍeɣ ɣer temsirt-agi n ufares s tira. Afares s tira, c'est l'écrit, akka, la production écrite, voilà. Anelmad, ad t-id-tafeḍ, ad s-tiniḍ, dagi ad uɣaleɣ awal-nni d-nniɣ abrid amenzu akkit, mi nhedder zgellin f inekmaren, nniɣ-d tagnit n useɣred. Acu d tagnit n useɣred? Dagi, amzun ad greɣ anelmad deg tegnit n useɣred, ma zemreɣ ad d-iniɣ s tutlayt tafransist, la situation, une situation d'intégration. Akka, qqaren-as s tutlayt taɛrabt lweḍɛiyya lidmajiya. Akka? Donc, d acu ara xedmeɣ i unelmad dagi? Dagini, anelmad, ad t-id-ddmeɣ, ad s-fkeɣ asatel deg wacu ad iḥuss iman-is, ayen ad yexdem akken iɛna-t. Amedya, ass-agi nekk xedmeɣ tamsirt n ufares s tira, aql-i deg usenfar wis sin, tasfart n yennayer, akka, amek ad yexdem une recette n yennayer. Ǧǧiɣ anelmad ad iḥuss, fkiɣ-as-d asatel, un contexte. Nniɣ-as, kečči txemmem tameɣra, neɣ txemmem tameɣra deg uxxam-nwen n yennayer, yella umeddakel-ik i tebɣiḍ ad tesnubgteḍ, tɛerḍeḍ-it-id, txedmeḍ-as imensi, ḥku-yi-d ɣef imensi-nni txedmeḍ akkenni, d acu tesfart, amek i d-yewwa, tḥeḍreḍ akked yemma-k mi t-id-tesseww, amek i t-id-tesseww, ad d-yemmeslay unelmad. Fkiɣ-as tamezwarut asatel, sin akin fkiɣ-as isulal ad yessexdem, ader-d isufar, ader-d allalen i tesxedmeḍ, akka. Sin akina, ɣer taggara, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ad s-d-fkeɣ tannaḍt, ad s-ssutreɣ d acu ad yexdem. Ad s-iniɣ, xdem-iyi-d aya, neɣ ḥwaǧeɣ ay uḥric, ay tefkeḍ tasfart-agi, amek i temmug. Akka. Donc, dagini, afares s tira, tella temlilt n uselmad, le rôle d'enseignant, anda ara d-iban dagini. Amedya, ass-agi akken i k-d-nniɣ, mi xedmeɣ tasfart n yennayer, nemsefham akked yinelmaden, yal yiwen d acu d tasfart i d-yexdem, wwin-iyi-d d'ailleurs des projets, xedmen-d akkit imuhal-nsen, fkan-iyi-ten-d. Nekk acu xedmeɣ, msefhameɣ yid-sen, newwi-d, nessew tiɣrifin ɣer daxel n tneɣrit. Akken anelmad d netta yakan ad iwali s wallen-is, atan da tban-d, iban unekmar s tzemmar. Ad ǧǧeɣ anelmad ad iwali. D netta yakan, am ass-a, d nutni i d-yuran afares s tira-nni. Wa ad d-yaru tafyirt, wa ad d-yefk tafyirt sihin, wa ad d-yaru, wa ad d-yernu ayen iwala yakan. Sin akin ad d-yeffeɣ ufares s tira-nni s wayen iwala unelmad, mačči s wayen i d-xedmeɣ nekk, neɣ ayen i ssneɣ nekkini. Akka. Wagi, donc, xedmeɣ afares s tira akked useɣti-ines, ṭṭafar-it-id useɣti. Sin akin, ad nɛeddi ɣer yirmad ineggura i yettilin, d acu-ten sin yirmad ineggura? Armud n usefru, d winna itettun waṭas, d win imi qqaren, ahat ttarran-t f rrif, ad s-inin kan, ay anelmad, ax asefru-agi, ḥwaǧeɣ ad t-id-tḥefḍeḍ deg uxxam, cukkeɣ tfuk tallit-nni uḥfaḍ, ceggɛeɣ-t yakan ama s kra n tnezliwin, neɣ kra n tvidyutin, tarrayt s wacu i xeddmeɣ nekk asefru, anelmad ad t-ǧǧeɣ ad yesgunfu. Iswi-inu amezwaru, i ttṛasiɣ akkagi, umi xeddmeɣ ajerrid nekki asmi ara s-ɣreɣ asefru, anelmad ilaq ad yesteɛfu, anelmad ilaq ad yesgunfu, ad yekkes ɣef wul-is ass-nni. Acuɣer? Yella wayen, yella ahat wansi d-yekka, yella wayen i d-yelmed, ass-nni ilaq ad yesteɛfu. Yerna, ma nniɣ-d asteɛfu, mačči lmeɛna-ines kan anelmad-agi ad yecnu tefra. Ad yegzu d acu i d asefru-nni, amedya wwiɣ-asen-d asefru Taɣribt-iw, neɣ asefru Marguerite, xedmeɣ-asen yakan Marguerite, Ṭawes Ɛemruc. Donc, ad yegzu d acu i d asefru-nni, tagi d tamezwarut. D ayen yeɛnan, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ɛnaɣ isefra n teqbaylit, widak yellan daɣen sɛan anya, rythme yedda akked yinelmaden. Axaṭer sɛiɣ isefra, nekk i ttaruɣ isefra, zemreɣ ad ten-awiɣ facilement, alamma akka walaɣ asefru, zemreɣ ad s-xedmeɣ anya, zemreɣ ad s-xedmeɣ un rythme, ad t-cnuɣ, ulac fell-as, u ad sen-ttawiɣ i yinelmaden-nni. Dagi ur sɛiɣ ara ugur. Acu kan, ilaq ad nekkes tinna, ḥfeḍ asefru a mmi, err-iyi-t-id. Ɣer-iyi-d d acu tḥefḍeḍ akkenni, ala. Ilaq ad yecnu ass-n, ad yekkes ɣef wul-is. Ad k-d-iniɣ ttɛassan yinelmaden-iw, ma mmeslayeɣ-d ɣef yinelmaden-iw, tamsirt-agi n usefru s ccuq. Tidet kan. Nnan-iyi-d a massa, ur nennum ara nxeddem akka yakan. Akka, donc, ilaq ad nekkes tarrayt-nni tamensayt. Akka ad fakeɣ irem di uselmud aneggaru, win umi neqqar asejji, dagini anelmad, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ad t-ǧǧeɣ ad d-yemmekti akk ayen yeɣra, ad d-yemmekti akk timsirin yexdem, acu kan s tarrayt fessusen. Ur t-ttaǧǧaɣ ara ad yenɛettab, ur t-ttaǧǧaɣ ara ahat yal tamsirt ad t-id-smektiɣ seg-s, ala. Ad xedmeɣ, zemreɣ ad tili d tagruma n yiluɣma, anamek ixedmen iluɣma, ad yeddem iluɣma, ad ten-yexdem, ilmend wayen yeɣran yakan deg tegzemt-nni, neɣ deg usenfar-nni iɛeddan akken, zemreɣ ad iniɣ deg tegzemt. Sin akin, ad ten-yefk i yinelmaden, ad iwali anda telḥeq, anda yelḥeq wayen yexdem akken, ma yessaweḍ ɣer kra neɣ ala. Dagi ad igus, ma yella ayen i d-yefka akkenni, d wayen yexdem akk s tdukli akked yinelmaden-is, ma yella yewwi-d kra neɣ xaṭi. Akka, llan amek ixeddmen aḍris, amek i t-sseddawen yakan deg udlisfus, d aḍris, ad yesɛu isteqsiyen, d ayen yelhan daɣen. Akka, d ayen yettaǧǧan anelmad, ma zemreɣ ad k-d-iniɣ, yettmektay-d ayen yeɣra. Akka, aselmad ad igus, neɣ il va vérifier la méthode s wacu yexdem. Akka, Mass, d wigi i d irmad ihi n uselmed deg uɣerbaz amezwaru, nekk fkiɣ tirmit-iw, ssarameɣ d tin ay iɛejben i yiselmaden akk n tmaziɣt. Akka. Akka, twalam-d, Linda Busellaḥ tefka-d, terra-d ɣef usteqsi-nneɣ, irmad i tessexdam di tneɣrit-is. Daɣen tekfa-d, qal ad tt-id-steqsiɣ, tenna-t-id, yakk tarrayt n yal armud s ttfaṣil ines, akken daɣen terra-d ɣef yisteqsiyen imezwura, tarrayin n uselmed i yettilin akkagi, s umata, ladɣa amek i yella uselmed gar zik d tura, d annect-a akk i d-nwala akked Massa Linda Busellaḥ, ma nettaf awal ur ikeffu ara yid-s ccbaḥa n teqbaylit-is. Akka i t-id-nniɣ di tazwara, ma twaliḍ tasuta-agi tamaynut, d ayen yessefraḥen, d ayen ay yeǧǧen asirem ad yili ɣef teqbaylit-nneɣ, ɣef tmaziɣt-nneɣ s umata. Ad tekfuɣ kan s usteqsi aneggaru i Massa Linda Busellaḥ, ad aɣ-d-tini d acu-ten isenfaren-is sya ɣer zdat. Ma zemreɣ ad k-d-iniɣ ahat, akken i qqaren, tamussni ur tesɛi ara tilas. Akka, xaṭer win igan tamussni di lqaleb neɣ ixdem-as tilas, d lekdeb akk. Di leɛmer ad yernu ad yennerni, neɣ ur tettwaliḍ ara tamhezt-is, ur tettwaliḍ ara le développement ara d-yexdem, neɣ abrid deg wacu ad yelḥu, ur yettnerni ara, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Donc, isenfaren ur zmireɣ ad ten-geɣ dans un cadre, acu kan d acu ssarameɣ nekki, ssarameɣ ad kemmleɣ i wayen i xedmeɣ, ama ɣef tmaziɣt s umata, axaṭer aql-aɣ da akken ad nefk i tmaziɣt, akka, axaṭer aṭas i ɣ-tefka nettat, donc d nnuba-nneɣ nekkni daɣen ad s-d-nefk, ad nexdem fell-as, yerna akken i neqqar akken bla lemzeyya-nneɣ, acuɣer, axaṭer d tutlayt-nneɣ, d laṣel-nneɣ, d tamagit-nneɣ, d tagi i d-ǧǧan yimezwura, donc la moindre des choses i nezmer ad nexdem, suref-iyi, ad nesseḥbiber fell-as. Donc, bɣiɣ ad kemmleɣ deg ubrid-a, bɣiɣ ad ǧǧeɣ dima Imiru d ameddakel-iw akken i d-nniɣ yakan d amwansi-w, ad kemmleɣ deg yisefra-inu, axaṭer yella wammud i heggaɣ, acu kan ur d-yeffiɣ ara. Sin akkin, ad xedmeɣ timucuha-inu, tidak i d-heggaɣ yakan, ncallah ad d-ffɣent di lxir d lehna. Ungal i bdiɣ, ncallah ad yekfu daɣen, wa t-waliɣ, neɣ ad t-twalim akkit, ncallah, gar ifassen-nwen, ncallah d win ad yilin di lebɣi-nwen akkit. Nessaram ad neqqim dima, ad neqqim dima deg unnar-agi neɣ deg taɣult-agi n tmaziɣt, axaṭer mačči d ayen yettunefken akk i medden. Akka, tanemmirt-ik, a Mass. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ tanemmirt imi yi-d-tesnubgteḍ. Akka, tanemmirt imi yi-d-tefkiḍ tagnit, axaṭer tagnit-agi teǧǧa-yi ahat ad d-fkeɣ tallelt i yiselmaden. Aṭas n yiselmaden ma d-steqsayen, ulac amek ara sen-d-rreɣ, mačči d yiwen, llan amek i mi-d-ttarra, ahat llan amek i zegleɣ, neɣ akka. Donc, tanemmirt-ik s tussda ɣef tarrayt-agi, suref-iyi ɣef tegnit-agi, akken i d-nniɣ yakan. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ, ma zemreɣ ad d-iniɣ, sslam-iw i kra win i yi-d-isellen. Bien, akka. S lferḥ ameqqran, ruḥ atan awal ɣur-m. Tanemmirt-ik, a Mass, tanemmirt. Donc, ad sɛeddiɣ sslam-iw, zemreɣ ad k-d-iniɣ i yimawlan-iw ɛzizen, nutni i d-yellan deffir-i, di yal lǧerra, neɣ di yal asurif greɣ-t ɣer zdat. Sin akkin, yessetma, bla ma ttuɣ-tent. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ daɣen sslam-iw i twacult akk Buṣlaḥen, i kra win ad isellen, ncallah, di tdiwennit-agi, ncallah, tagi d tamezwarut, mazal lxir ɣer zdat. I taddart-iw, taddart n Xlil akked tɣiwant n Yiberbacen s umata, akka, ssarameɣ dima ad iliɣ deg ubrid yelhan, amecwar tura yebda, ncallah ad nkemmel ɣer zdat. Tanemmirt-ik a Mass. Nekni daɣen si tama-nneɣ nettsellim akk f arrac d twaculin n Iberbacen, sɛiɣ tagnit ruḥeɣ sin iberdan ar dinna, d tamnaḍt iɛeǧben mliḥ, mliḥ, lɣaci-ines ɛeǧben-iyi mliḥ, mliḥ. Ttakeɣ-asen azul anda ma llan, mačči ḥaca deg Iberbacen, ad ten-tafeḍ di yal tama n umaḍal, d imdanen i iḥemmlen tutlayt-nsen, ḥemmlen daɣen yakk ayen yellan yecbeḥ di tẓuri d tsekla s umata. S lferḥ ameqqran, ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-ik. Ncallah dima ad neqqim akka, ad nkemmel deg ubrid ay d-tewwi akka. Twalam yakk, mi d-tebda qrib ahat azal n tsaɛet udiwini, nekk d Linda, ma nettaf ameslay ur yekfu ara yid-s, acku tessemras imeslayen n teqbaylit tamaziɣt akken iwata. Ussan yezrin, yiwen n teqbayli, d amastan, d abugaṭu, yenna-yi-d, Racid, tidwilin-ik tabaɛeɣ, mi tikwal ur k-fehmeɣ ara yakk, xaṭer tessexdameḍ imeslayen ur nfehhem ara yakk am nekkini am twacult-iw merra. Acu i s-nniɣ? Nniɣ-as, amek i tebɣiḍ ad nemmeslay? Tura ma tebɣiḍ ad nemmeslay s wawalen ireṭṭalen, akka taqbaylit akka n berra anda ahat ugar n 50% kan ama si taɛrabt neɣ s tefransist, d ayen isehlen, maca nekni nesseqdac taqbaylit, nesɛerḍ amek ara nessexdem taqbaylit neɣ tamaziɣt takadimit. Donc, d acu i d-teslam akka, Linda si tazwara arma d taggara, ulac akk awal areṭṭal, d imeslayen n tussna i tessexdem, i tessemres, ahat ma la d-yesmeḥsis mass-agi amastan, parce que wi yufan ad d-yaru deg useṭṭa n tmetti, wakken ad mmeslayeɣ yid-s ɣef tɣawsa-agi, ɣef temsalt-agi, ma yella, donc, ahat ur d-yefhim acemma deg wayen i d-tenna Linda, maca d tagi i d tutlayt n takadimit, neɣ akka a Linda? Akka, a Mass, ilaq ma nettmeslay, ad nessemres ayen umi nezmer, akka, seg tutlayt-agi tamaziɣt, xaṭer awal ma ur t-nessemras ara ad iruḥ. Akka, ma yella, zemreɣ ad k-d-iniɣ, nekk ur t-ssemraseɣ ara, kečč akkenni, ad nettnadi kan ɣef wawalen ireṭṭalen, ad yenger. Ad iɛeddi wakud, ad yenger. Donc, ilaq, yerna atan neɛreḍ nessefhem-d akka s tutlayt tafransist ayen umi nezmer, ssarameɣ kan win i d-yeslan yella di lebɣi-nsen. Akka, d ayagi. Akka. Tanemmirt a Linda, i tikkelt tis snat, akka i d-nusa taggara n tedwilt tadiwennit i d-yessemlalen nekk d Linda Busellaḥan. Mazal ad nwali udmawen nniḍen yessefraḥen am nettat, isya ɣer din, isya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Mass. Ǧǧiɣ-ak asirem d aɛwin. Tanemmirt.